Bonjour à tous, bonjour à toutes, ça va tout le monde, ravi d'être parmi vous. Moi, Monsieur Mohamed Abdel Fattah. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم معكم النهاردة Monsieur Mohamed Abdel Fattah. Aujourd'hui, on va prendre une nouvelle unité très simple, très facile et très intéressante. النهاردة نبدأ مع بعض إن شاء الله unité جديدة, unité très intéressante, ممتعة جدا وشيقة. Concentrez avec moi, ركزوا معايا. Alors, la leçon du jour, c'est Unité 9, titrée Protégeons les animaux. Protégeons les animaux. إذا درسنا النهارده أو اليونت بتاعت النهارده عنوانها Protégeons les animaux. هيا بنا نحمي الحيوانات أو فلنحمي الحيوانات. Verbe protéger يعني يحمي أو to protect. À l'heure de la récréation, Shadi rejoint Jade qui joue à la palle. À l'heure de يعني أثناء أو خلال أو في ساعة أو في وقت la récréation البريك أو الاستراحة. ممكن ألاقي اختصار تاني للكلمة دي اسمها récré. يبقى la récré هي la récréation طبعا اللي هي البريك. أثناء فترة البريك شادي rejoint d'un verbe rejoindre معناه التقى أو أدرك أو لحق بجاد. يعني شادي قابل مين؟ قابل جاد. rejoint جاد كي جو على بال واللي كان بيلعب بالكرة. يبقى في الوقت ده كان جاد بيلعب بالكرة. Alors en français, à l'heure de la récréation, شادي rejoint جاد qui joue à la balle. ضرب بينهم طبعا ce dialogue هذا dialogue. طيب جاد بيقول لي شادي non شادي tu ne vas pas encore une fois me prendre la balle. Non شادي tu ne vas pas encore une fois me prendre la balle. فيما معناه أي شادي لن تأخذ مني الكرة مرة أخرى. مش هتاخد مني الكرة مرة تانية. non شادي tu ne vas pas encore une fois me prendre la balle. شادي قال له non je n'ai pas envie de jouer. non je n'ai pas envie de jouer. لا أنا لا أرغب في اللعب. أنا ما عنديش نفس ألعب. أنا مش عاوز ألعب. أنا لا أريد أن ألعب. في يا ولاد اكسبريشن مهم جدا اسمه avoir envie de. avoir envie de يريد أن يرغب في. مثلا j'ai envie de manger. أنا I want to eat. عاوز آكل مثلا. non je n'ai pas envie de jouer. أنا لا أريد أن ألعب. وبيقول له sais-tu ce qui se trouve dans les hangars. هل تعلم ما الذي يوجد في الهانغار. sais-tu d'un verbe savoir. sais-tu ce qui الذي كي يعني الذي ce qui عما يوجد se trouve يوجد dans les hangars. كلمة هانغار حظيرة بنربي فيها الحيوانات والطيور. بالعامية أكتر معناها العشش لو سمعتوا الكلمة دي. طبعا هانغار حظيرة دي مو بلوريال المسكولة بتاعها ان هانغار. هنا هانغار يا ولاد الأش هنا اسبيري. اسبيري يعني اسبيري بكل بساطة. الأش في الكلمة دي مش فويل. يعني مش هقول ليز هانغار. هنا الاسم مش هنطقها زد لأن هنا الأش مش هعملها زي الفويل. هنا اقول لي هانغار. ولو حبيت استخدم ارتيكل ديفيني مش هستخدم ال apostrophe. يعني مش هقول لونغار لا هقول لو هانغار. وعشان ما اتوهكوش معايا لي هانغار اللي هي الحظائر à la sortie du village عند الخروج من القرية. انا ما عنديش انا مش عايز العب. وبيسألوا هو انت تعرف ايه اللي موجود في الحظائر اللي في القرية. alors non شادي tu ne vas pas encore une fois me prendre la balle. non je n'ai pas envie de jouer. sais-tu ce qui se trouve dans les hangars à la sortie du village. autre fois non شادي tu ne vas pas encore une fois me prendre la balle. non je n'ai pas envie de jouer.
sais-tu ce qui se trouve dans les hangars à la sortie du village? A. Non. J'ai dit, tu ne vas pas encore une fois me prendre la palle. Non, je n'ai pas envie de jouer. Sais-tu ce qui se trouve dans les hangars à la sortie du village? جاد. نو نو. هو بيقول له انت تعرف ايه اللي موجود في الحظائر؟ فقال له نو نو لا. دول باي يمكن القش و دي تراكتور جرارات، الجرارات الزراعيه، ولاد الجرار اللي بيزرع الارض، عفوا اللي بيحرث الارض وبيجهزها للزراعه. جيماجين انا اتخيل او انا بتصور كده. يبقى هو شاد مثال جاد بيقول له انت تعرف ايه اللي موجود في الحظائر دي؟ طبعا جاد قال له نو لا، ممكن يبقى باي قش او تراكتور جرارات. نو de la paille ou des tracteurs j'imagine. شادي با du tout ابدا على الاطلاق، لا ابدا با du tout. dans ces hangars محدش يقولها ces hangars، انا مش هنطق لسه زد. dans ces hangars sont enfermés des vaches et des moutons. بيقولوا في الحظائر ديت في des vaches ابقار وموتون وخرفان. كلمة موتون خروف مقفول عليها او محجوزة فين؟ في الحظائر دي. الياء السي ويوجد ايضا يوجد ايضا des oies وز دي داند رومي فراخ رومي، دي بول فرخة الفراخ يعني الدجاج، دي كانار بط، qui sont entassés يعني مجمع او مكدس او يعني متجمعين الحاجات دي فين بقى؟ دون ديكاج. هنا الكلام ما كانش عن الابقار والموتون، كان عن الطيور دي كلها مجمعينها فين؟ في قفص. Ces animaux ne voient pas le soleil. هذه الحيوانات ne voient pas verbe voir لا ترى le soleil لا ترى الشمس. C'est affreux. هذا مرعب، هذا فظيع. Alors non de la paille ou des tracteurs j'imagine. Non de la paille ou des tracteurs j'imagine. Pas du tout. Dans ces hangars sont enfermés des vaches et des moutons. Il y a aussi des oies, des dindes, des poules, des canards qui sont entassés dans des cages. Ces animaux ne voient pas le soleil. C'est affreux. Non, de la paille ou des tracteurs, j'imagine. Pas du tout. Dans ces hangars sont enfermés des vaches et des moutons. Il y a aussi des oies, des dindes, des poules, des canards qui sont entassés dans des cages. Ces animaux ne voient pas le soleil. C'est affreux. Jette. Ah, bon, je n'en savais rien. Je n'en savais rien. Pourquoi se cache-t-il? هنا بيقول حسنا. بون حسنا. Je n'en savais rien. أنا لم أكن أعلم عنها شيئا. أنا ما كنتش عارف عنها حاجة. rien يعني شيء. Pourquoi se cache-t-il؟ طب هما ليه مستخبيين؟ Pourquoi يعني لماذا؟ se cache-t-il ليه هم مختبئين أو مختفين في الحظائر؟ Ah bon, je n'en savais rien. Pourquoi se cache-t-il؟ شادي. Il ne se cache pas. verbe se cacher يختبئ أو يختفي. Il ne se cache pas. Ils n'ont pas le droit de sortir. هم مش مستخبيين، هم ما عندهمش الحق في الخروج، ما عندهمش سلطة انهم يخرجوا. Alors, ah bon, je n'en savais rien. Pourquoi se cache-t-il? Ils ne se cachent pas. Ils n'ont pas le droit
de sortir. Le droit يعني الحق de sortir في الخروج. جاد pourquoi les empêche pourquoi les empêche pourquoi les empêche-t-on de sortir pourquoi les empêche-t-on de sortir طب لماذا يتم منعهم من الخروج pourquoi les empêche-t-on de sortir ليه بيتم منعهم من الخروج طبعا رد الشادي قال له eh bien ainsi ils grossissent plus vite ainsi ils grossissent plus vite طبعا حسن حتى ينمو بسرعة أو يكبروا بشكل أسرع طبعا ainsi يعني هكذا هنا معناه طبعا لذلك ils grossissent ده verbe grossir يعني ينمو يسمن يتخن يعني كده يبقلظ يكبروا plus vite بشكل أسرع جاد قال les pauvres animaux يعني يا لها من حيوانات المسكينة أو الحيوانات المسكينة كلمة pauvre هنا مش معناها فقير معناها مسكين il faut les aider يجب أن نساعدهم alors pourquoi les empêche-t-on de sortir pourquoi les empêche-t-on de sortir eh bien ainsi ils grossissent plus vite les pauvres animaux il faut les aider alors choisis la bonne réponse اختر الإجابة الصحيحة à la sortie de village il y a à la sortie de village عند الخروج أو عند مخرج القرية il y a يوجد des cages يعني أقفاص des hangars حظائر اللي هي العشش des fermes مزارع طبعا الإجابة à la sortie du village il y a bravo des hangars dans les hangars il y a des tracteurs جرارات des animaux حيوانات de la paille H dans les hangars il y a bravo des animaux les vaches et les moutons البقر والموتون والخرفان sont enfermés dans des cages مقفول عليهم في فص entassés dans des caisses يتم تجميعهم في كيس يعني خزنة أو في صناديق enfermés dans des hangars ولا يتم احتجازهم في hangar الحظائر طبعا les vaches et les moutons sont enfermés dans des hangars les deux garçons décident les deux garçons الطفلين الولدين دول décider قرروا انهم يعملوا ايه de regarder un film sur les animaux يشوفوا فيلم عن الحيوانات d'aider les animaux de la ferme يساعدوا حيوانات المزرعة d'aller chez le fermier يذهبوا عند الفارمر او الفلاح طبعا les deux garçons décident d'aider les animaux de la ferme يساعدوا حيوانات المزرعة maintenant mais vrai ou faux شادي joue à la balle شادي joue à la balle شادي بيلعب بالكرة طبعا الإجابة faux جاد et شادي se trouvent à la maison شادي وجاد se trouvent يوجدوا أو كانوا موجودين à la maison في البيت طبعا الإجابة faux شادي parle des animaux sauvages شادي parle بيتكلم des animaux عن الحيوانات اللي هي sauvage المفترسة المتوحشة طبعا الإجابة faux كان بيتكلم عن الحيوانات اللي هي الدوميستيك الأليفة اللي بتعيش ما بيننا Jade ne sait pas ce qu'il y a dans les hangars. Jade ne sait pas ce qu'il y a dans les hangars. Jade ما كانش يعرف ne sait pas لا يعرف ce qu'il y a dans les hangars. ما كانش يعرف اللي موجود في العشش أو في الحظائر. طبعا الإجابة vrai. Maintenant réponds aux questions. Quels animaux sont enfermés dans des cages? إيه الحيوانات quels animaux الحيوانات اللي كان يتم او يعني يتم احتجازها او يقفل عليها في القفص ايه الحيوانات اللي كانت مقفول عليها في القفص خد بالك وقال لنا محدد لي كاج مش اونجار لان هو في الأونجار ايه في
موطون وفي فاش وفي كمان طيور. شوية الطيور دول محطوطين فين؟ في القفص. يبقى il y a aussi des oies, des dindes, des poules, des canards qui sont entassés dans des cages. Pourquoi les animaux de la ferme sont-ils enfermés? Pourquoi les animaux, les حيوانات de la ferme, حيوانات المزرعة, sont-ils enfermés? Sont-ils enfermés? يتم الإغلاق عليها أو ليتم حجزها في الحظائر. طبعا الإجابة عشان تكبر بشكل أسرع، تنمو بشكل أسرع. pour grossir plus vite. pour grossir plus vite. الدرس سهل جدا واليونت ممتعة. ذاكروها كويس جدا واسمعوا الأوديو في CD مع الكتاب، ومعكم برضو الفيديو اهوت برضو نسمعه. هعيد التكست مرة أخرى بسرعة كده. À l'heure de la récréation, Shadi rejoint Jade qui joue à la balle. À l'heure de la récréation, Shadi rejoint Jade qui joue à la balle. Ah non, Shadi, tu ne vas pas encore une fois me prendre la balle. Non, je n'ai pas envie de jouer. Sais-tu ce qui se trouve dans les hangars à la sortie du village? Non, de la paille ou des tracteurs, j'imagine. Bah du tout. Dans ces hangars sont enfermés des vaches et des moutons. Il y a aussi des oies, des dindes, des poules, des canards qui sont entassés dans des cages. Ces animaux ne voient pas le soleil. C'est affreux. Ah bon? Je n'en savais rien. Pourquoi se cachent-ils? Ils ne se cachent pas. Ils n'ont pas le droit de sortir. Pourquoi les empêche-t-on de sortir? Eh bien, ainsi ils grossissent plus vite. Les pauvres animaux, il faut les aider. Alors, merci pour vous et à la fois prochaine. Ciao.